Mu gusozera ivyigwa vy'iminsi 3 bijanye no kurima no korora kijambere ndetse no gukingira ibidukikije, abahoze ku rugamba baserukira abandi mu ntara ya Muramvya bigishijwe ingene botegura imigambi yo kwiteza imbere bafatiye ku bumenyi bakuye muri izo nyigisho. Baciye rero batunganya imigambi bagiye kurangura mu makoperative ikomine ku ikomine mu ntumbero yo gushira mu ngiro ubwo bumenyi. Abo bahoze ku rugamba barashimira ubushikiranganje bakukira ugutegura izo nyigisho biciye mu mugambi Ewe Burundi Urambaye, bakavuga bati izo nyigisho zaje hageze. Baramenyesha kandi ingene bagiye gushira mu ngiro imigambi bateguye bafatiye ku bumenyi baronse. Izi nyigisho by'ukuri turashimye cyane kandi turabikengurutse, zije hageze kuko twebwe ivy'imfatakibanza tugiye gutangura umugambi itariki 10 z'uku kwezi. Muri izi ntango tugiye gurima ikigori, tugiye gutangura umurima wo turazi aho uherereye, duce dutegura imbuto nziza, tuzogura irya mbuto nyene komini dukura muri izabu. Duce twateguye ko tuzobanza kugeragereza ku mugambi w'ico kigori, tuzokoresha ibiro 2 by'ibigori tubitere kuri zijya metero zisabwa, kandi tubitabire neza tubikurikirane, duce twerekana bamwe barima n'abamatongo yabo baze kwigiraho n'ingene umwimbu wiyongera iyo urimye neza mu kurwanya yanzara no kurwanya na bwa bukene. Kuko twagiye inama yuko tuzoca tubishyira no ku biro babone n'ibiro vyimbutse, hama twagura akarere mu yindi sezo. Twarabonye yuko wa mu murima cyangwa nk'igitungwa kwari ukuvyama hafi mu kubirinda ingorane zobishikira. Twebwe turavye icyo tubangukira, twabonye ko twoshira imbere ubworozi bw'ingurube, hanyuma rero twamara kuzorora tuzoza turanyine tuzikwiragiza mu bene gihugu kugira nabo nyene abashoboye korora ingurube na nyene tubagwiza imbuto, canke bakeneye gusoma basumira iwacu, ngavyongera twe twongere tugwize umwimbu, twongere natwe twikenure. Iyo umuntu ariko arakora igikorwa, agakora igikorwa gishemeye, kenshi abantu batangura kubibona ko akarorero. Rero twe tugiye guhimiriza, twigishe, duhimirize abandi ko kurima bwa buryo bumwe bwajujuta abantu batera imbuto ko bashatse atakamaro, ariko bijukire kurima kijambere kandi bongere barime imbuto zirobanuye. Hambavu yo gushira mu ngiro imigambi y'uburimyi n'ubworozi, abo baronkejwe izo nyigisho ngo bagiye no guhimiriza abandi ku bijanye no gukingira ibidukikije, kuko ngo ataterambere rishoboka ibidukikije bidakingiwe. Nk'uko nafashe izi nyigisho, nzohera ubwa mbere kuri aba bantu basubije mu buzima busanzwe. Icyo tugiye gukora rero nuko tugiye gutangura kwereka abenegihugu abagize amakoperative ku bijyanye no gukingira ibidukikije, kugira ngo bafatire ko nabo tubereke ingene tugiye guca imikobeko, gutera ibiti ahanamye, kugira ngo gukingira ibidukikije biciye mu kwirinda imiriro ya nyakanga. Ibyo byose kuko byatuma isi yacu itamera neza. Ibyo nivyo tugiye guherako kugira ngo twigishe abandi nk'uko natwe twabonye izi nyigisho zabitweretse. Abatunganyije izo nyigisho bahamagarira abo bahoze ku rugamba gukoresha neza ubumenyi baronse no kubusangiza n'abandi. Bamenyesha kandi ko bazobandanya kubakurikirana barabe ingene bazoba bariko barashira mu ngiro imigambi yabo. Ishaka mwerekanye mu gukurikirana zino nyigisho, impanuro mwahawe n'abahinga hamwe n'ibitabo mutahanye vyerekana ubuhinga butandukanye bukoreshwa mu korora kijambere ibitungwa bito bito na binini binini, bizobafasha mu gushira mu ngiro ivyo mwize. Tukaba twihaye ihangiro ryo kuzoza kubagendera aho murangurira imirimo ya misi yose, kugira ngo twirabire imbona nkubone intambwe muzoba mushitseko mu gushira mu ngiro ubumenyi muhejeje kuronswa. Inyigisho nk'izo zikaba zitegekanijwe kuzohabwa abahoze ku rugamba baserukira abandi mu ntara ya Mwaro.